Sir Ranjit, bono paiphlaiya hambai, chini program no tini naithothok khe chwngno chwngsacha khe, chwngno chati mwswkmani bisingtwi chwngno tini chini program no chini pandano chwng sermani bagwi. Joto achuk lainai. Joto achuk lainai. Jani jani jagao chwng stand khe chwng kwrak khe thongnadi, tabok se chini khela suruat wngnai. Hani bagwi nirokno kaham khe kwrak khe achuk tongmani bagwi koiwo, osa ta taklo talo rwbaisidi. Tabok chwng bwskang agok thanglainai. Chwng bwskango sawi thangjak je borokni bumung khujaknai takhuk nirokno ang koijago kisa daiti phaiwi chini bwskango phainani bagwi chwng tabok bumung khunai, o bumungni loge loge o nirok phaijadi hani ang nirokno kobokjago. Tabok ang jotono koinai, mobile rok kisa oro bwskango tongnai rok kisa mobile rok silent khaina bai jagradi. Chwng tabok chini thwi thangnai chini tei ha tei dophani bagwi sacrifice khaiwi chini bagwi thwi rwlangnai tei chini takhuk rok bukhuk rokni bagwi chwng tei 1 minute nirapota palon khailainai tei chini kwcham Prime Minister chini Doctor Manmohan Singh bo tini horo thwilangkha, boni bagwi bo chwng nirapota palon khlainai. Hanba ang koinai oro bwskang tongnai rok joto kisa mobile silent khaidi, tei chwng tabok joto bachanai, joto bachawi chwng 1 minute siring siring khe nirapota palon khlainai. Joto bachalainai. Joto bachalainai. Koi kok salai ang ready start hwnkhe nirok siring di mobile silent rwdi bwskang tongnai rok. Hwnkhe jokhon ang up hwnai aphuru chwng ma achuk sinai. Kisa, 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 kisa khe kagwi o suk jorao tong tong phu. Kintu aboni bare tai alka dol, kunu dol phano kwrwi, hoto khlai laio, cheng khlaio. Bisa bisingni hwnkhe kwrwgwi thango. O dol hwnkha khe Tripura ni laibuma swijak dol. Hwnkhe norok jotono sai mano, NLFT, ATTF hwnkha khe agi nasiklai manlaiya, kwthalai manlaiya. Tabuk kwthalai kwrwngsa chero achuklai, kwrwngsa mai khlai mai chalaiwi agreement khai Delhi thangwi accord khai phailaikha. Saboni bagwi abo? Abo jotto chini public ni bagwi, abo borok ni bagwi ya. Chwng ha tai dophano hamjagwi silai bai choba khlaimani abo ki chwng hamma hwnwi da khai? Abo jotto ni bagwi, abo sudu ani hwnwi khaimaya. Jotto chini kungthai bara Tiprasa borok ni bagwi hwnwi khalai laimani se o choba. Hai phano chwng tabuk silai patham se yakarwi phai phano chini o chobano to chwng yakaya bwle khlai ma thanai. Tangwi himale chini oro o Tripura rajyo o 184 jona raja rajukto chai thang phano o ha wngkhai kisa swraimung nangjak han. Karon o ha o tongna thangkhai choba baino ma tongo, choba khlaino ma thango, choba baino last obdi painai. Karon oro choba khaiya khe ta kichu khainai kwrwi. Choba ma khainai, je chikon chikon political khailaio, rajniti khaio, abo tamni bagwi khai, borok bo choba no, abo nini ani hamkrai hinwi no khaio. Hoto borok abo, borok khe ba gonotantrik o phai khaikha, chwng khe ba a somoio silai bai khaikha. Hwnkhe tabuk chwng o peace o phaiwi, chini nogo chwng kiphilwi phaiwi, nokni bwsakni kiphilwi phai, chwng tabuk bo thakyako chini o choba tongnai, choliwi no tongnai, chini manthaino jekhebo manna nangnai, hai hwnwi no uansugwi chwng tabuk bo khlailai tongkhu. Tini bwswk hachalmani borok phaibaikha, kebo bumung khwnao nukya, baksa YouTube o nugo, baithango nukya, hwnkhe tabuk jotono nukha, kaisa moncho o achukjak. Hwnkhe er se bwkha thangnani tai kunu kwrwi. Obwswk naithok ba obwswk discipline. Karon chini hwnkha khe main naharmung hwnkha khe chini discipline. Discipline baino chwng oswk jora bokong twi tongwi chwng bono kaisa government chalogwi phaio. Bokong twi tongphuru chwng rule khlai je dagi rohoro, je system khai rohoro government. NLFT hinkhe NLFT government sio, ATTF hinkhe ATTF government sio. Hakhe khlai chwng chalogwi phaio discipline. Chini dol hinkhe jesa jaga phano thangdi, jesa meeting phano khlaidi, kom somoyono ekbare bazar bodar ganani bazar hai ho ho wngnai, kurugwi thangphuru srapchang pore kebono maya bo wngnai. Ukologo kebo tabo tabo nanglaidi, tabo ta salaidi, je nirdesh rio, je okra rok sao abo haino khaidi. Karon chwng kwbangma nukha, lai thangnai salo chikon chikon dol khe phailaikha, jotono kom aro package twi phailaikha, o package no rwna thangthani rang nalaikha, aro aro puisa khollaikha, thaichung ani sai swkang sanai bo sanani khub chaitokha. Kintu abo chaya, obo hai rokno chwng gothokjakya, obo hai rok ta khaithung, chwngno khogwi phano, obtwi rok khainani ta thangthung, Jodi o khaikha hwnkhe chwng aro chwng NLFT bo hinya, ATTF bo hinya, chini manthaino rwnani bagwi NLFT, ATTF miliwi se accord wngo hwnkhe aro NLFT hinwi bo kwrwi, ATTF ni hinwi bo kwrwi. Abo jotoni se thansani. Hwnkhe abono rinani bagwi, implement khainani bagwi 250 crore to phaimani a rang, abo borokni ya, abo nini ani rang. Thaisingo borok teibo sanani chaitokha. 250 crore kha abo saklaimani se. Saklaimani se 250 crore. Kintu saklaijak ya, teibo pending, mane process o tamo tamo tong. Abo jokhon chini committee khawano, amphuru norok teibo srai sakhe sai manano. Tabuk jehetu abo kisa pending o committee khayako, tuda tumuru committee khawano, amphuru norok teibo khanawano. Teibo potro potrika, teibo news rogo norok nungnai, teibo sai manai. Tamo khe o jeta phaimano chwng naithok khe je je kwrwi bo perfect bono manthai abo haino nai rwnani wngthung. Ani po, bini po, bini takhuk hwnwi ang leadership hwnwi khogwi, ani noknino tin jona char jona tepsa khe rwui nanani amtwi rok ta uansukthung. Jodi o rwi tongkha khe chwng chini committee tongnai, committee achugwi aro naijaknai, abono amjogwi naijaknai, aboni bisingtwi a loan rwjaknai. Loan to kwbangma loan, 250 koti abo hai rang rwjaknai ya, bibhinno scheme swnamjaknai part part. Ahai kheno abo a rangno khoros khaijaknai. Hwnkhe kosto mosto khe je oro jaga hall chakri ya khe chwng tabuk phataro achugwi dojjo romwi kisa kok khananani bagwi je phaimani kisa kaham khe khanai thangdi, clear khe khanai thangdi, yang yang thangyawi payasa kisa khanai thangdi, osuk saino ang kisa kok samani orono mwthangkha, jotono hambai, jotono khulumbaikha. Belai belai khe hambai chini sir Motilal no. Belai khe nangkukmani kokrok sai khwnarok chwngno srai srai khe norok bo buji bai khna. Hwnkhe ang kha khaiwi norok bwskang rogo bahaino bwrwi bai pante jai twi khe tongbai di. Bono chini sir sai kwlangkha. Hwnkhe tabuk chini bwskango nangkukmani kok sai khwnarwnai chini NLFT ni wngwi chini Army of Chief chini sir Suron Debbarma chwngno nangkukmani kok sai khwnarwnai. Boni bagwi chwng joto yapha kotor khe khorlainai, sir ni bagwi. Puilano kwplai Kaitorno hambai maro, tai o moncho tongnai ang tei kebono bumung khuliya, jotono salute. Aboni bisingo tai oro takhuk tei bukhukrok, o purbo tulukmao malaima pandao manjak phainairokno jotono ani salute. Yapha. Dipor kaham! Dipor kaham! Dipor kaham! Dipor kaham! Tini o jagao, o koklamo sanani swkang ani bwkha mukti kwlaio. Phiyaba nokno chikhak phunuk maliya. Phunukman hai khe bwkha chikhak phunukman khamu. Chini laibuma, uanama singsa laibuma. O laibuma mo hai khe mada mano maya hwnwi nai. Biyai lainai kwbangmano tongo. Kebo Kaitorno, kebo Kalino, kebo Mohadevno puja khainaibo tongo. Abo tini se success wngo. Tangwi tini success wngkha hwnkhe ATTF, NLFT hinwi tei alada alada kwrwi kha. Ang nongkhormani 92 ni simi. Uanama singsa chwng NLFT bai ATTF koklaimani Hojagiri rogo baji paina nangliya Khowai Pukbaro. Abo uansugwi naikhe bwkha mukti kwlai, aphuru guli kolsa berjakhe thwi thangkhamu. Kebo thwikya, kebo kwmakha. Aboni bagwi baksa hwno, sino kok program rokno nukha khe, mayung thwi si mokol, mayung thwi si mokol nugo. Mayung thwi mokol nukya. Choba sunu silai bai simi chobaya. Silai yakarwi chwng tabuk gonatontroni bisingtwi chini manthaino chwng thansa khe tubunai. Obo se chini naharmung. Chwng ta maya tong. Agi chini bumung phalwi kwbangma chanai tongo. Kwrwi da? Tona tong. Suron Debbarmani dol phaio hwnwi nai rang thangwi, horo rang thangnai kwrwi da? Tong le. Ba ATTF ni dol hwnwi rang thangnai bo tongo hai de ba na? Aboni bagwi chwng a sujuk tai rwliya tabuk. Sikok khongma nugwi tongwi, sikokno sikok hwnwi saya hwnkhe, a saya bo sikok. Haja haya sala. Thik sikha. Sikok khogwi tongma nugwi nwng bono sikok hwnwi se saya khe nwng sikok mule. Ar a sikokni manwino kom puisa bai narwgwi chanai bo tei sikok kotor. Hai na? Aboni bagwi chwng tabuk India ni je raida kerong raida swijakni motabek no chwng gonotontro ni bisingtwi silai yakarwi gonotontro ni bisingtwi chini manthai chwng nanai. Aboni bagwi thansa, o thansa, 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 thansa hwmangno chwrai chikon san simi thansa, thansa ni phailaimani. Phiyaba discipline gwnang thasi ani purbo boktarok sai thangkha. Oro chwng tamo khalai maya tong. Wansugwi naikha khe Tripura o itihas kwbangma tongo. Chini puila silai lomnani swkang silai kwrwi. Abo kubui kokno saka khe bakha tamo haikhe saka chwla laiwi hinwi hinai. Thapra rwi silai segwi nawi koklai poito tongo chini borok kwrwi da? Ha? Kubui kok mano na? Tamo chwng thapra rwi silai segna nangliya chwng. Oswk borok kwbangma lama gana o bachai chirikhokha hwnkhe, a chirikhokmani khwnawi bachai kwnwi thwi glak da? Tamo wngkha hinwi uanawi thwiya mwnai hai na? Hwnkhe chwng tabuk jotono bachai khorang tisawi chirikhoklai sinai dophani bisingtwi o Tipra hani borok dophano yok sama rwnani bagwi chwng chiriklai sinai hai se. Abo phiyogwi manai jara training najak, training twi Pratap jara command khai phainai, borok simi si phiyok manai. O BA MA poriwi, degree nawi, ha? Dophano yok sama rwnani simi chirikhoknai rok borok simi phiyok maya. Borok simi maya hai se. Kosto manai sabo, o pahar oncholo no bisi bak kosto mano. Police bai bo bujago, bolongni borok bai bo bujago, kebo hwno omo moni dol, kebo hwno mohai dol, kwbangma kosto oro tekto manjak tongo, tini o jaga kwrwng saka achuk laikha. Omo wngkha chwng jotto tiyaimani bisingtwi. O thansa, o thansa, omo tai thwiglak, bahai khe thwiya, chwng wngkha bukijak. Norok chwngno bwswk kosto khe mai charkha, kaisa kaisa mai kutung horwi bolongo rwngkai charwani kwpalni bwkhnai poito tokjak tongo hai se kwrwiya tongo. Abo pogla, bui pok phano o sobai kwthwng bo pogla. Muitu mano, romwi chopjakha, bujakha, tokjakha. Abono bastobayon khainani bagwino, abono jaga phwnangnani bagwino chini okrarok achugwi koklam salaimani bisingtwi kisa swk khe da mwthangwi mano ba kisa khe da phiyogwi mano hwnwi nai kisisa maichu manwi phaikha. A maichuno jotono baksa rwnani bagwino tini o jaga kaisa panda khaijago. Hwnkhe aboni bagwi chwng tabuk swrai swrai kwbangmano naikha hai se tabuk kaisa omono naina nangnai chwng chini leader. Chini leader ono leader hinwi no chwng uansugwi ma choli lai sinai hai se. Haya khe tei lama kwrwi. Karon borok bukiya bwle, o chwng haino leader chongwi rwmani kwbangmano chongkha bwle. Siniya. Chwrai bwsa hai. Sanani thangkhe, chwrai phuru tamo wng, bazaro thangkhe khe buphani yak romwi thango hai da. Buphani naile kamchwlwi buduk romwi thango hai se. Jokhon torwi thangkha khe tamo wng a chwrai, torwi thangkha khe, sikla sogwi thangkha khe, khogwi chanani, khogwi nwngnani bagwi, tomung sitra tongnani bagwi tei buphano siniya aphuru. Thik da thik ya naila? Buphano si sini, buphano si bui buthar bai hai se. Omo hai leader kwbangma tongo Tipra hao. Omo hai leader kwbangma tongo. A leader no chwng sinina nangsinai hai se. A bai leader no chwng buya. Khorang kaisa bai no chirikhogwi bono uri rohorna nangana hai se. Buna nangya hai se. Chwng chini Tipra hani leader, kwbangma kaham kaham leader tongo. A leader no hwnkhe borok tamo khlai? Hamya silchinai hai se kaisa na kaisa, kaisa na kaisa salai sinai. Kintu chwng hamya sanani thangya phadi, kahamo phadi. Thansa bai khe wngnai ba, thansa thansa ni chap kha bwle, tangwi nwng kuruk kha ba? Ha? Tangwi sukurukna lama thang ba? Sukuruk ya hwnkhe khe bo chai maya, bo chamani sijaknai. Motha kurugwi thangkha khe to sam rom sinai ba. Bina khogwi chama manjaknai bile Motha kurgya khe, atwi bororokno songotono sukurgwi nosto khaio hai se. Abono chwng sirina nangsinai. Bwskango chwng uansugwi, babiwi, chwng romna nangsinai lama. Tini o jaga nungjago tamni bagwi? Chwng je yokya, abono phiyoknani bagwi chwng tini oro nungwi koklam salaio. Yoknani bagwi, yoknani jotono muchungo. Bahai khe yoknai, abo chwng sina nangsinai hai se. Chwng khogwi chalailiya, hui chalailiya. Kaisa chukyano chwng chukrwnai. Kaisa kaisano chwng hamjakmani bisingtwi chwng chubanani nangnai. Nini sak kaisa simi hama bai wngla. Sak hamjakdi tei kaisa sakno bo nwng aswk hamjakna nangnai. Hakhe se nini logi o tongnai. Haya khe nini logi tongya. Aboni bagwi takhuk tei bukhurok kok sakhe sabaya. Uanama singte tini hopung aiphano kok laibumano sabaya hai se. Bwswk jora birman manbaikha. O birmani kokno sanai mabswk tong? Kwrwi. O birmani kokno sanai hinkhe o silai tini rok simi se sai manai tei kebo maya. Tangwi borok to nukjak bwle kuchuk hacher hapung twisa kaibwswk mura kaibwswk po mura bwswk chu athar mura bwswk chu por mura bwswk chu aro twikhireng kaibwswk tong borok sai mano. Aboni bagwi chwng hojak wng sidi. Chwng hojak, omoni bisingtwi hojak, chwng khangwi chanani bagwi, kaisa na kaisa thoki chanani bagwi, aborokno chwng jottono baksa khe romnani bagwi chwng tiyar tongdi. Norok joto tiyar tongna bwle? Norok joto ready da? Norok ready da? Ready? Nilar keta tongni hai se bondo kom mano no. Khorang chirigwi soman khe se chwng chiri khorang nangnai. Hai khe se bolongni mwswi nokhornai. Bolongni mwswino chigra hai sere sere khe thangkhe mwswino nokhorno ba. Ha, no nokhor. Bolongni mwswino bahai khe rwngna nang abono sabai mamle. Tabuk wngkha soitano rekha khe chwng baksa chiri khogwi, chiri khogya sa poisa ta a soitan tai khalliya. Bujiga? Borok saiman ka hai se. Borok bahai khe saiman, chwngno durbolota khainani bagwi. Chwng wngkha paisi tong hwnwi yakarwi srapsa kheno. Chwng tai yakarliya na. Yakar sinai ya chwng. Kubui twi thangnai bwle na. Sikong no khe sikong ma sanai bwle na. Aboni bagwi ready tongni chwng. Ang tei aswk kok kwbang narwkla. Ani okra rok tongo. Okra rok thani norok kok kaham kheno kok khwnawano. Borokni agreement no twi borok tamo khe tubukha abo borok sanai. Abo ang saimaya. Tamo khe chwng thansa khe tongnani nangnai. O thansani mari chini tai choliya hai se. Chini discipline, ha lathiri je phwrwngjak phaimani, je chwng Tripura hani bororokno phwrwngwi phaimani, a phwrwngmano chwng pokya, chwng sak sak se yokna nangnai. Sak yokhe se tei karoksano nwng phiyogwi manai. Sak se yokya khe.